Bakbaka na. Mayong adlaw, ipahikap ang bola na adiri sa Sitio Katibis, Barangay Guba, Cebu City. O kining Class B bakbakan. Triple J. J. Jomar Jojo versus Chairman Darlene. Kisa man ikatulo. O gato ang Class B bakbakan gi-organize kini ni Cholo Velasco. O gihatagag kinabuhi sa tuang sponsor Sunny Minyosa and family. Gimuan ang mga kahikap sa tuang Class B bakbakan. Kaloy, Pasto Jumar. Shout out Mark Steven Ruby. Bus Philip Taburada, shout out. Ninyo Ibo. Ono Zero. Side out, bolas Triple J sa atong gimuan. Gimuan ni mga kahikap ha, gimuan. Serve Jojo. Pasto Jojo, agoy kusuga. Jumar, bugsok tiorok, kuha pa. Jumar pa rin, bugsok, kuha pa. Jojo, stop ball, Darlene. Jumar, wanang chairman, tuara ang drone, habuga. Serve Jojo. Shout out ang Triple G, karang Triple sponsor. Shout out Triple S sponsor. Minyosa family, shout out. Dos ono na sa ato ang gimuan. Serve Santoy. Santoy na, di mo na Santoy. Carlo. Pasto Jojo, kuha pa. Jojo pa rin. Chairman, dos iguales. Serve Kaloy. Chairman, Pasto Jojo, agoy. Kuha pang Jomar. Jid. 3-2. Serve Kaloy. Pasto Jojo. Chairman to Jomar. Agay. Pahikap sa ng bola, Jomar. Side out, 2-3, bolas Triple J. Serve Jid. Jomar, bugsok. Jid Sakur. Kuha pa, Pasto Jomar. Wana, stop ball na. Naayala ng bola, Mar, kaya di masagang. 3 iguales. Shout out, Sak Bihag Manigos. Isyol. Serve Jid. Shout out ni Ryan Sirato Pernites sa Todila, Kamuti, Cebu. Kuha pa. 4-3. Shout out Rapi Sakalam sa Ruminis. Kuha pa. Jumar. Darlene, Pasto Jid, agoy. Pahikap lang bola, Darlene. Side out. 3-4. Serve Chairman. Jojo Pasto Kaloy. 4 iguales. Shout out ang gahi sa Katibi, Sidro. Pictosi Kobe, shout out. Ikloy. Shout out organizer Cholo. Shout out as organizer Cholo Velasco. Shout out Marlo. 4-3. Marlimutan, shout out. Igual score giatol mo ka. Iguales, serve Kwang Jojo. Chairman, Pasto Jid. Darlene, Jid pa rin. Chairman, Kuhang Jojo. Darlene, side out. Shout out Windel Hakuma. Shout out Windel Hakuma. Rico Ribalis, shout out sa Barangay Taptap, Cebu City. Serve Jumar. Hakuma naman mo. Di kuma. Agoy Jakuma di ay. 5-4. Serve Jumar. Jojo. Darlene. To Jojo. Stop ball. Kuha pang Kaloy. Change court. Shout out sa organizer. Gato ang pasalamatan ang ato ang organizer. Cholo Velasco. Gihatagag kinabuhi sa to ang sponsor. Sunny Minyosa and family. Serve Jumar. Darlene to Jojo Tuklo.
kuha pa. Shakur, stop ball. Agoy, kaloy, gahiya. Hapit masyat. 7-4. Wala, premier na siya to. Serve Jumar. Jess, na premier Jess, basta masyat. Darlin to Jumar. Darlin kuhang Jojo, pasto Chairman. Goy, stop ball. Jumar, kuhang Darlin. Pasto Jumar. Wala, namuog na. Tuara, Jojo, tali sura. Kuha pa, Jojo pa rin. Darlin, Chairman. 8. Serve Jumar. Pang Chairman. Jojo, pasto Darlin. Agoy. 9-4. Shout out tadir skillet be dara Cholo Bilasco mau na siya. Cholo Bilasco. Side. Shout out. Side Jis 4. Shout out Kap GC Codilia. Shout out Sir GC Codilia. Kap Eden. Oh, wala. Kap Eden Balaba. Serves Darlin to Jid Shakur. Jid pa rin. Gahiya. Jojo stop ball. Kuhang Darlin. Jumar. Chairman. Wa na. Agoy nakakusog na. Jumar. Agoy to agsik na. Side out. Bola triple J. Serve Jojo. Jojo pa rin. Pasto Darlin. Jojo kuha pa. To Chairman. Jumar. Bugsok Tiorok. Gahiya, Darlin to Jojo. Agoy, Kwajo, Chairman. 11-4. Para daog ang triple J sa ato ang game 1. Game ball. Ang nakadaog sa game 1, triple J. Jumar Jojo.